tere, olen kinnisvaramaakler Uku-Urmas Tross ja täna me räägime sellest, et kuidas määrata kinnisvarale müügi jaoks hinda. Mis on need õiged sammud? Ja põhiliselt on siin 3 asja. Number 1, sa määrad selle hinna ise. Ise tehtes põhiline viga on see, et me kõik tahame saada hästi rikkaks, me tahame, et meie tulemus või meie vara oleks üks maksimumhinnaga. Väga õige. Hea lihtne näide sulle. Ütleme, et sinu korter on väärt 50 000 eurot, 60 000 või 70 000. Aga sa tahaksid saada 100 000, ma müün 100 000-ega. Aga hästi oluline aspekt on see, et kui reaalsus on 50 000, sinu soov on 100 000 eurot, kes selle vahe kinni maksab? Näiteks klient ostab su kodu ära, sinu müüdava vara, sinu kodu ära pangalaenuga. Aga pank annab laenu täpselt nii palju, kui on siis nii-öelda õige hind, reaalne hind. Kes siis selle vahe kinni maksab? Seda saab teha ainult tõesti väga jõukas klient, kellel on vaba raha taskus lihtsalt nii palju võtta. Okei, see töötab tõesti väga harva, paar protsenti kõikidest juhtudest, kui see asukoht on äärmiselt väärtuslik. Tõesti, on üksikuid erandeid, kuid reaalsus on tegelikult kahjuks midagi muud. Et see, mis on portaalides üleval alati, ei ole see, mis on tegelikult reaalsus. Ehk siis, kui sa müüd ise, paned ise oma hinna, oska võrrelda ja otsida õigetest kohtadest infot selle jaoks. Number 2 on koostöö maakleritega. Näiteks meie kinnisvarabüroos on nii, et me mitte ainult ei tee vahendustasu, vaid ka meil olemas eraldi konsultatsioon. Näiteks sa tõesti otsustad, et sa ise müüd, sa ostad meie käest selle teenuse sisse ja me tuleme koha peale, vaatame asjad üle, teeme sihukese konsultatsiooni, anname sulle turvalise paketi üle ja võime soovitada ka sulle fotograafi või videomeistreid ja tunned ennast müügist tõesti väga hästi, siis ole hea, tee ise. Kuid mille jaoks üldse on maakler? Maakler oskab hinda panna selle pealt number 1, ta teab kogemusi, tal on aastate pikkused kogemused, tal on tema meeskonnale kogemused, nad oskavad kohe võrrelda ja suht selgelt hästi kiiresti ära öelda, mis on reaalne hind. Teine asi on see, et meil on hästi kindlad allikad, kust me oma info saame. Ja kolmandaks, me teeme hästi palju koostööd omavahel, ehk siis maaklerid teevad omavahel koostööd. Nüüd, kui sa maakleri teenust ei taha, võid võtta siis konsultatsiooni, ehk siis on valikukohad. Ja viimane asi, ehk siis kolmandaks, ongi siis hindamine. Igal juhul on vaja hindajad kaasata, et siis kas on see, et sa ise müüd või maakleriga müüd. Näiteks, sest et hindajat on vaja selle jaoks, et pangalaenu jaoks. Nagu ma mainisin, number 1, kui käärid on suured, kes katab selle vahe ja müügiprotsess läheb arutult pikaks, ehk siis see ei ole nagu niisugune potentsiaalne. Nüüd, kui aga maakleri koostöös hind on kohe paigas, siis tähendab seda, et sa tegelikult müüd väga kiiresti ära ja riskid on oluliselt väiksemad. Kas sa said aru mu mõttest? Kui ei saanud, võid mulle julgelt helistada, kirjutada, ma seletan selle kõik uuesti lahti. Kuidas sulle meeldis? Igatahes, kuidas määrata hinda? Mõtle selle peale hästi hoolikalt, vaata seda videot võib-olla 2 korda uuesti ja arutame koos läbi. Kõlab hästi? Igatahes, mina olen Uku-Urmas Tross, Musical kinnisvarast. Kui on küsimusi, võta hästi julgelt ühendust. Tšau!